Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Qujanaq. Qaasuitsup Kommuniata avanneqarnissaata sulissutiginissaa naammassineqarnissaalu naalakkersuisooqatigiinni isumaqatigiissutaanut taanna allaqqavoq. Suli tamanna aalajangiusimavisiuk? Siullermik oqaatigissavarput ippassaq Qanoruumi saqqummiunneqartumi Qaasuitsup Kommuniat naalakkersuisut siulittaasuat politikkikkut ataqatigiissaarisut oqariartuutigineqarput avinnianngikkaat, taanna eqqunngilaq. Suliaq ingerlapparput, qulaajagassi qulaajarniarpagut, taamaammat eqqunngitsumik taamatut paasititsiniaaneq tulluanngitsutut isigaara. Uani massakkut pingaaruteqarpoq kommunerujussuarmik avitsiniarnissamut tunngatillugu sukumiisut paasitissat pissarsiariarlugit. Qanoq aningaasanik aamma naleqassava, sunik aamma assigiinngitsunik naleqassava innuttaasut kiffartuunneqarneranut tunngatillugu. Taakku qulaajarniarpagut. Tassa innuttaasut imaappoq isumaqatigiissut naalakkersuinermi isumaqatigiissut taanna suli attanneqarpoq. Naalakkersuisut isumaqatigiissutaat taanna attallugu ingerlapparput. Aamma ullumimut tikillugu suliassat tamakkua naalakkersuisooqatigiinni malillugu ingerlapparput. Tassa aqqut uani taava ingerlallugu oqaatigineqarpoq ila suli aqqut takivoq naalakkersuisuninngaanniit oqaatigineqarpoq aqqut takivoq, kommuni avinneqarnissaanut taasitsisoqaraluartoq. Taava qaqugu tamanna? Kisianni massakkut qulaajagassat assigiinngitsut qulaajaqqaartariaqarpagut. Taamanikkut taasitinneqarnermut tunngatillugu suna apeqqutaava, Qaasuitsup Kommunia avinneqassava, aappi naamik. Arlaatigut aningaasanik nalilinnut tunngatillugu oqariartuuteqarpa, kiffartuussinissamut tunngatillugu qanoq kinguneqassava, tamakku tamaviisa qulaajartariaqarpagut. Taavalu ataqatigiissaarnermut tunngatillugu 2005-imi kommunini suliassat agguaanneqarnissaannut tunngatillugu tunngavissat allallu soorunami aamma nalilersorneqartussaassapput. Kommuni innuttaasullu kiffartuunneqarnerat ajornerusumik inississannginnatsigit. Qaasuitsup Kommuniani taasitsisoqarmat amerlanerussuteqangaartut tassa avitsinissaq kissaatigaat qaqugu tamanna taava pissava? Tassa massakkut taamanikkut tikkuussisumik taasissuteqarpoq. Taanna aamma oqaatigisariaqarparput. Taava tassanngaanniit soorunami massakkut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat naapertorlugu 2018 tungaanut ingerlavoq. Tamakku assigiinngitsut taakunga tungaanut qulaajagassat qulaajarniarpagut. Oqarsinnaanngilanga aqagu avissooq, aningaasartuutissalluunniit nalillugit. Oqarsinnaagunanngilarmi aqagu aqaguaguluunniit. Kisianni naalakkersuisooqatigiinnerup imaluunniit uuma qinigaaffiup iluani tamanna pissava? Tassa taanna siunnerfigissavarput soorunami qulaajagassat qulaajartariaqarpagut, taava tassanngaanniit isummernissaq taanna pigimaarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat tassuugu aamma pulaartigeqqissavatsigit, qujanaq.